A koliko si imala ljubavnika? A koliko si imala ljubavnika? I gdje si sve s njima spavala? Što su ti govorili? Kako je bilo? Daj mi mira. Čuješ? Daj mi mira. Fučkam ti na tvoje fotografije spremljene u kutije od cipela, pisamca, o vjernoj ljubavi sakrivena po manžetama i u policama pod rubljem. Prestani. Prestani, idi već! Kao nesnosnu muhu pratim očima tvoj lik po svim kutovima. Idi. Izleti kroz prozor. Nek te odnese propuh. Idi. Nemam vremena. Moram se ispavat. Idi. Rasplini se. Rastopi se. Negdje u toj narandžastoj lokvi pod svjetiljkom. Izgubi se među slovima ove glupe knjige što je čitam. Idi. Ne volim te. Ništa neću. Ništa ne pitam. To me ne zanima. Fučkam ti na tvoje adrese i telefonske brojeve. I sjed. I sjed. Ću te još voljeti. No zajme Isusovo. Koliko si ljubav.